Abigail at 18. Sulat nila sa Hello Kitty note ko ng dibo ko. Hi, Abby! Happy birthday! Wish ko lahat ng swerte para sa'yo. Be good, girl. Ngayon, 18 ka na. Magsisimula na bagong kabanata ng buhay mo. Just always smile. Nandito lang kami, mga kaibigan mo. Bye, unknown. Happy 18th birthday, dear Abby. Girl, happy birthday sa'yo. Ayan, mayor ka na ha. Ano kaya ang unang gagawin mo pag 18 mo? Party to the max na ba? Ha ha ha. Disco time? Try mo lang pero wag masyado para di ma-addict. Kahit mayor ka na, Jo. Paalala lang. Nandyan pa rin ang mga magulang mo. Sundin mo pa rin sila. Alam ko naman na mabait ka na anak, kaibigan at classmate. Nung una ko palang pagkakakilala ko sa'yo, alam ko mabait kang tao. Ayun, girl. Whatever happened, just remember that I'm here for whatever. I love you, Jillian. Happy birthday, Abby. May you have more birthday to come. Sorry sa kanta, medyo pumalpak. Next, dibo mo na lang ulit, okay? John Reborn. Happy birthday, Paulo del Valle. Happy birthday, te deseo lo mejor de tu vida. Tú puedes sacar lo que quieres. God bless you. Bye, Aris. Buen cumpleaños po. Te auguro tante bellicosi. Wish you all the best. Angel, Paulo, and Lucky. Happy birthday! Salamat sa pag-invite. Kahit di mo pa ako nakakausap masyado sa personal. Kahit na chat lang. Maraming thank you. Inaasahan ko na matutupad lahat ng mga pangarap mo. I wish you all the best, good health, and stay the way you are. Happy birthday. Nag-enjoy ako. Sana nag-enjoy ka rin. Stay safe, stay pretty. Bye, Stanley. Abigail, aka Tits. Lady G, love you so much. Ayan na. Plan nga ako masabi. Lol. Aral mabuti ha. Alam ko mabait masunurin ka na bata. At sana yung A noon at A ngayon ay capital no change. Di ba nga sabi ko naman sa'yo, andito lang ako lagi. Pag andyan ang problema, andito naman si En. Naglalaan ng oras para ti. Siyempre. Happy ako kasi nakilala ko ang isang tulad mo. At sa isang taon ng pagsasama natin, andyan na ang tuwa, lungkot, iyak at problema. Just sabes, ingatan ng F. Ha ha ha. Tara, let's go na sa disco. Joke mo ha. Ala ng oras, sorry, marami pa sana. MMK daw. Happy birthday, love, Nikki. Happy birthday. Sa totoo lang, hindi ko alam sasabihin. Alam mo naman, di tayo magkakilala na matagal, pero masasabi ko sa'yo, sana enjoy mo ang day mo. Siguro naman nasabi na nila yun eh. Wish you all the best. Happy 18th birthday, Jason J. Dear Abigail, read it with feelings. Noong unang beses pa lang nang makilala kita, sabi ko sa sarili ko, mukhang mabait siya. At ito'y totoo. Sobrang maraming salamat dahil kaibigan kita. Sa tutuusin lang, sobrang bait mo. Pero parang kulang eh. Bitin na bitin. Dahil minsan lang tayo magkasama. Ang haba ng introduction ko. Introduction pa lang po yun ha. Ito na. Happy birthday. I wish you all the best, as in capital BEST. More blessings to come. Dahil wala pa yan ngayon. Ikaw pala nagdadalaga. Take care of yourself, be safe, mag-iingat palagi. Remember, I'm always here for you, to be with you, to guide you. Just call me when you need me. God bless you always, te quiero mucho. Ako budoy, ha ha ha. From Kyle. Abi, alam mo na siguro kung sino ako. Galing mo sumayaw, ha ha ha. Talaga ka na, pwede ka na mag-asawa. Ingatan mo sarili mo, huwag kang magbago. Tandaan mo, nandito lang ako para sa'yo. Whenever you need me. Bye, Marco. Happy 18th birthday. Ayan, 18. Ayan, Abby, 18 ka na.
Dalagang-dalaga ka na. As you said, pwede ka na. Ha ha ha. Pwede na mag-disco. Enjoy mo na yung mga days na darating sa'yo, okay? Help mo mga parents mo in future. And study well. Mag-boyfriend pero boyfriend lang ha. You know what I mean. Happy 18th birthday. Thank you for inviting me. Besos. Love, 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 Ate Jonah. Abi, ayan, 18 ka na. Pwede ka na sumama sa amin at di ka na pwedeng humindi para gumala kung saan man. Ngayon, na lady ka na, sana maging mabait ka na. Ay, putek. Sana matupad ang lahat ng wish mo. Ngayong birthday mo. Ate loves you. Miss na kita. Ha ha ha. Happy birthday ulit. Love, Ate Dayan. Love you. Para mi queridos, querida amiga. Espero que en este día tan especial para ti, todos tus deseos se te cumplan. Que este día tan especial para ti, lo recuerdas con mucho entusiasmo. Recuerda que tienes una amiga que te aprecia y te quiere muchísimo. Que hemos estudiado juntas y hemos aprendido muchas cosas juntas. Y la verdad, me alegro tanto de verte. Conocido porque eres una de mis mejores amigas y te quiero mucho. No sé qué más decirle, tan solo te diviertas mucho en tu cumpleaños y que en este año nueva que viene para ti logres todo lo que te propones. Porque te lo mereces, eres una gran persona, jamás cambiar. Jamás cambies, porque siendo como eres te queremos. Por ser única, no lo olvides. Besitos, te quiero mucho. Abigail and Nani, best friend. Abby, happy 18th birthday. Nag-enjoy kami. Maraming salamat. Wish you all the best. Sana matupad mo mga pangarap mo. Ingat lagi. Kenrich Walter. Ate Abby, bueno, que muchísimas felicidades. Espero que te lo hayas pasado de puta madre con nosotras. Y nada, que gracias por ser más una amiga para mí. O sea, ya eres como una de mis hermanas mayores. Gracias por ser como eres. Espero que no cambies nunca. Que te queremos tal como eres. Ate, ya con 18 años. Ahí disfruta de tu juventud. Que te queda más aún por el camino. Jejeje. We love you, Ate Abigail, la bunso Arby. Abby, happy birthday. More birthday to come from Tita Cora. Happy birthday, Abs Joshua. Abby, happy birthday, guapa. Espero que te lo hayas pasado. More birthday to come. Stay pretty and good as what you are. We love you, sis. Happy birthday, princess. Sana wag kang magbago sa amin. Te queremos, guapa, Sheila and Kevin. Nag-enjoy kami. Napakasaya. Sana marami pang magagandang araw na dumating sa'yo. Happy birthday ulit. Take care, Darren. Hola, Abigail. Bueno, no sé qué decirte. Gracias por invitarme. Me lo he pasado de puta madre. Ya tienes 18 años. Wow, talaga na. No cambies nunca. Gracias a Dios por haberte conocido. Eres de mejor. Felicidades otra vez, guapa. Te deseo lo mejor. Te queremos, by J.B. Ramos. Abby, happy 18th birthday from FN. Dear Ab, I wish you all the best on your 18th birthday. You're now a lady and I wish you all the happiness. I love you, Kuya Macario. Ito po yung part 1. Next, part 2. You need to listen it. Okay. Bye! Thank you. I love you, Mama. Chup chup.